Kia ora e te iwi, anei anō māua ko Tāwharau me ētahi akoranga toa Jiu-Jitsu. Ko ngā mahi o te rangi nei, kei te ako tātou i ētahi tau huringa mai te taukati. Nā reira, ka tīmata ki taukati, wherahia ngā ringa ki te taha, katahi ka tūwheratia ngā waewae. Engari, i te wā ka tūwheratia aku waewae, me tere taku noho tū kia taea e au te whakapau i taku ringa māui ki te papa. Ki te kore au e whakapau i taku ringa māui, ka pēnei te hoariri. Nā reira, me kaha taku whakapau i taku ringa kia pai taku noho. Nana. Kāre he aha ki a au, kei te pai. Ināianei, tāmau i te ringa kia piri tata ki taku tinana kia kore ai ia e whakapau i tōna ake ringa. Tāmau kia piri tata. Ināianei, me panaia ngā hope kia pai taku kake ki taupiki. Anō, wherahia ngā ringa, whera ngā waewae, noho tū, tāmau i te ringa, panaia ngā hope. Taupiki. Ināianei, ko te mea tuarua, ko tēnei nekehanga kei te tū te hoariri. E rua ngā mahi mai konei. Te mea tuatahi, me whakaārau i te waewae kia kore ai ia e neke. Te mea tuarua, me panaia ngā hope i tana turi ki waho, kia pēnei. Ināianei me hīkoi aku ringa kia pai taku kake ki taupiki. Ano. Ka tū te hoariri. Whakaārau i te waewae. Whanaia ngā hope. Hikoi ngā ringa. Taupiki. Ināianei, māmā noa iho te whakaruhi i tō hoariri. Nā reira e hoa mā, koira ngā mahi o te rangi nei, kia kaha tā koutou whakaharatau. Tūts.